Illermi aallakaatitsinissatsinnut tamassa. Juulleriartornerani juullerpalaartunik kusanarluinnartunik Kofoeds Skolermiut suliaqartarput. Aajukulu pulaartuut siulliit, haluukkut, uterfigissavassi. Ukiumi issileruttortumi angerlarsimaffeqanngitsutut inuuneq Inuk Højgaardip immiussiitigaluni misilissimavaa. Inuttaa aamma pulaartorissavarput. Game Greenlandip suunera aamma paasiniassavarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka siulliit tassa aajukua Kofoeds Skolep pisortaa Charlotte Ludvigsen. Kofoeds Skolemilu atuartut marluk Berthe Pivaat aammalu Andreas Jensen. Haluukkut. Haluu. Juullilersorsuaq. Isiginnaartusi takusinnaavasi Kofoeds Skolep suliaritittagai, immaqa taama oqaraanni. Kusanartorujussuit, qanoq sivisutigisumik ulapputigisimavigit, Berthe? Oktoberimi aallartipparput. Juullimut aallartippugut oktoberimi. Andreas, illit tamakkuninnga suliaqaleravit, qanoq misigivit? Qanoq pissangajuallanngilara, kisianni eqqarsaatigisarpara suna sanassanerlugu. Ja. Una uterfigilaarumaarparput tupinnartuliat, kusanartorujussuaq. Ja. Aa, ja. Charlotte, juullilernerani Kofoeds Skolep silaannaa qanoq ittarpa? Tassa ingammik aasakkut silaginnerani soorlu nunap pissarititaanik katersilluta aallartilereertarpugut. Taava tassanilu malunnarsilereertarpoq tassa ulappunnissamut piareersarneri assigiinngitsut, nuannaarneri, qilanaarneri, isumassarsiornerit nuannersereertarpoq tassani. So. Imaattoq, atuartut tamaavimmik taamatut suliaqartarpat imaluunniit aalajangersimasuinnaat? Naa, tamaavimmik tamarmik tikilluaqqusaapput, suleqataassallutik. Aamma piumasaqartarpugut, suleqataassasut taakaniittartut. Taava tamarmik imatut aalajangersimasumik oqarneq ajorpugut uku suliarissavasi, kisianni nammineq isumassarsiatit atorlugit sulerujoortarput. Berthe, ilaatigut una nassarpat, oqarputit suli naammassinngitsoq. Eqqissisaatitut ila nassarlugu oqarputit. Qanoq ilillugu eqqissisaatigajuk? Isigalugu eqqissineq imaluunniit? Ja, so. Imatut filmiliutit imaattorneriqakkut taava una nassarpara eqqissisaatitut nuannarisaqakku aamma sananeq. Tamakkununnga. Ima, taava eqqarsarujoorpit qanoq ilillugu ingerlateqqissanerlugu? Eqqarsaatigisarpakka suna pinnersaatigissanerlugu, iliorissanerlugu. Nammineq suliarerujoortarparput. Ukua suliassi ilaannarivaat aamma, atuartut allarpassuit suliaat nioqqutigisimavasi. Qanoq, Andreas, pisiortortoqarluarpa? Ja, pisiortortoqarluarsimavoq. Ja, ja. En time tuniniaagamik tassa angusilluarsimapput. Illinut taanna una suliat. Ja. Assut kusanartoq. Qanoruna eqqarsaatersoravit una tunngavia? Allaanngivikkami tungerparpaap. Ja. Unertaa, ja, ila. Tassa una orpikoq nammineq pilattoriarlugu sannavimmi. Majuukkakka eqqarsarpunga suliarissanerlugu. Ukua ikkuteqqaarpakka marluk, Aappaluttoq qorsullu. Taakkua ikkutereerakkit eqqarsarpunga immaqa trommeerangassaaq. Ja. Taava tassanngaanniit ilusinikkiartorpoq. Maluginiakkakkaakku aamma ukua appelsiinamernit, soorlu pinerpoq, iipilit, ja, panertitasi, iipilit. Ja. Nammissinnik. Ja. Qanoruna panertittaraat? Igaffimmiutta panertinnikuuai, qanoq iliorsimaneq. Naa. Tassa imaat panersaateqarpugut soorlu nikkunut assigiinngitsunut atorneqarsinnaasut. Taava taakku tassa sanitsilaarlugit nerriviup qaani sivisuumi uninngatillugit panertipput. Charlotte, tassa takusinnaavarput inuusuttunnguuvoq aajuna Andreas Jensen. Utoqqaanerulaaminerputit, Pertsi Pivaat. Ukua ilissinnut atuariartortartunut ersiutaappat ukiumikkut? Assigiinngitsorujussuupput, nikingasorujussuupput, 18-ininngaanniit 70 tungaanut isersimasoqartarpugut. Taamaattumik nikingarrapput assigiinngillat, siammasissorujussuupput atuartuutigut. Atuarfiup siunertavia sunarpiaasormaa? Tassa una imaat ingammik angerlarsimaffeqanngitsunut immaqaluunniit siusinaartumik utoqqalinersialinnut suliffissarsiortunut ornittagaavoq ulluinnarni susassaqartitsiviusoq. Taava tassani siunertarivaa imminut ikiorsersinnaanermut ikiueqqaarneq, immaqaluunniit ikiuisarneq, taanna ingerlataraarput. Siunertaralugu inuup nammineerluni napatissinnaanissaa aqqutissiuussallugu aamma. Kofoeds Skoleliassagaanni piumasaqaateqarpisi arlaannik? Ja, piumasaqaateqarpugut Kofoeds Skolemi atuisuussagunik, taava ullut tamaasa akisussaaffimmi tiguseqataassapput. Uunga imaappoq qulingiluanngortinnagu takkussimassapput, taavalu aamma illup iluani suliassat taakkuninnga tigusaqassapput, taamaasillutik ullueqqanut nerisassanut medbilletsimik pisinnaallutik. Massakkut kingullersorsuugaluarpoq. Kisianni soorlu aasakkut, ukiukkut, upernaakkut illit sulerigajuttarpit, Pertsi? Atuarfimmi. Uanga aatsaat tasamannga isertalerama. Juulliartoq aasaq aatsaat isertalerpunga. Suliluamik aasakkut misilinnginnakku. Aatsaat. Aa. Pertsi, paasivara illit nammineq ineqartutit, ilaa. Taamaattumik immaqa eqqumiilaarsinnaagaluarpoq apeqqutissara. Sooruna Kofoeds Skoleliartartutit ineqarlutillu? Inuit amerlasuut takuniassagakku suleqatigalugillu nuannertarnermik amerlasuut ilagalugit. Taavalu suliaqalaarluni. Andreas, illit aamma suliffeqarsimavutit. Ineqarpit? Naamik. Naamik. Ja. Ja. Qanormi Kofoeds Skoleliartarnerit ilinnut sunik tunisisarpa? Tassa ulluinnarni, qanoq taassavara. Nuannarisarpara takananiittarnera imaattoq. Piumasatsinnik suliaqarsinnaagatta, nammineq suliarerusutatsinnik imaluunniit arlaannik ikiutaasinnaalluta. Ja. Ja. Nuannaraat. Ja. Tamanna. Sannavimmiittarlutalu qalipaasarfimmi. Sannavimmi tassa sanallattaartorujussuuvugut. Erniinnannguaq uterfigissavassi, naatsunnguamik Kofoeds Skolep suunera takulaassagatsigu. Tassa Kofoeds Skole Nuummiittoq 2016-imi aallartippoq juullilerneranilu tuniniagassanik ilaatigut suliaqartarlutik. Kofoeds Skolemi atuartut juulleriartornerani erinarsorlutillu juullimut tuniniagassanik kusanarluinnartunik tuniniaasarput. Kofoeds Skolemi inuit inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik kaammattugassaasut sullinneqartarput. Kofoeds Skole Nuuk suliniutitut 2016-imi aallartippoq. Ullumikkut ingerlatsiviuvoq imminut pigisoq Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlatsinissamut isumaqatigiissuteqartoq. Kofoeds Skolemi atuartut 140 missaanniipput. Sulisut maannamut arfiniliullutik inuusuttunullu suliniummi sulisut marluullutik. Kikkulluunniit Kofoeds Skolemi atuartunngornissamut tikilluaqqusaapput. Atuartut assigiinngitsunik sammisaqartinneqartarput, soorlu aamma atuartut juullilernerani suliaat tuniniarneqartartut. Erinarsoqataasarpisi? Ullaakkut, ja. Ullaakkut. Aamma illit? Ja. Erinarsortitsisarassi, Charlotte? Tassa, ja, Kofod koreqarpugut, taama ateqarpoq, ja, erinarsoqatigiit. Aap. Taava ullaaq tamaviisa tassa ataatsimeereeraangama tavlemøde taasartakkatsinni taava erinarsorrattarput. Ja, ja. Taava uani juullilernerani utoqqaat illui Ippiarsummut assigiinngitsunut soorlu erinarsoriaqattaartarpugut. Taava ippassaq utoqqaat illuanni soorlu takusassinni taava ullumi Ippiarsummi. Taava Grønlandsbankimut 23 ullaakkut erinarsoriartussaagut. Nuannerpa taamatut allat pulaalaarlugit, ja, Andreas? Ja. Ja, ja. Yes. Ilisarisaqarpit soorlu utoqqaat illuanni? Ilaannginnama. Nå, ja, ilaanngilat. Ja. Sorry. Aap, ja. Pulapikkami. Ja. Aap, aap. Naammassiniarsarinikuuakku. Aap, yes, aap. Tassa taakkua juullimi sanasartakkasi sannaveqarnerarpusi, aamma soqarpa, ja, allanik? Sannavik, mersortarfik, qalipaasarfik, fitnessertarfeqarpoq. Ja. IT. IT-rummeqarpoq aamma. Ja. Ja. Soorlu aamma nuersaasinnaappat sapangaaqqallu. Ja. Nipilersortarfillu. Aap. Imma, taamatut juullimut sulerujooraangassi, qularinngilara arlaqartartusi kisianni ilaqutarinngisasi peqatigalugit. Qanoq ippa, qanoq misinnartarpa, Pertsi? Ajorinngilara uanga. Juullimut qilanaarsutit pigerujoorlugit, ilaquttilaginngikkaluarlugit. Aamma ajunngilaq, nuannertaqaaq. Andreas, illimmi? Nuannerpoq juullimut kusassaaqatigalugit, sanaqatigalugit. Nuannerpoq. Ja. Juulli ila ilaqutariit ataatsimoortarfissuarimmassuk. Eqqarsaatigisarpisigit ilaquttasi? Soorlu. Ja. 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 Ilaqutakka imaattoq. Juulleqatigerpiarneq ajorakkit taava eqqarsaatigisarpara. Ja. Ja. Takusarpisigit? Ja. Kisianni ukioq manna qatanngutit juulleqatigissavakka. Ja. Aa. Yes. Tassa taanna allanngunngilaq. Aa. Ja. Ja. Illimmi kikkut juullisioqatigissavigit, Pertsi? Erniga. Juullisioqatigiinniarpara. Taava makkua, aap, Charlotte. Ja, imaattoq aamma, kisianni aamma malunnarpoq juullileriartornerani ilaasa artorsaateqartut. Aamma taanna malunnartarpoq. Atuartuutigut tamakkiisumik isigissagaanni immaqa iluaqutigisarpaat ataatsimoorfissaqaramik. Takanani. Kisianni taamaakkaluartoq malunnartarpoq ilai qitornatik, ingammik qitornatik, maqaasillugit juulleriartornerani pisartut. Taanna assigiinngitsunik malunnallattaarpoq massakkut. Imaattoq, aatsaannguaq oqaravit una Kofoeds Skolep siunertarigaa tassa tamanna inuup imminut ikiornissaminut periarfissinneqarnissaa imaluunniit ilikkarnissaa qanoq imminut ikiussalluni. Taanna qanoruna anguniarneqartartoq? Tassami soorunami siullermik immaqa inuttut naleqartinneqarnissaa, tusarnaarneqarnissaa, orniguffeqartinneqarnissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni aamma uaniippoq soorlu aqqutissiorneqarnissaa, siunnersorneqarnissaa, nammineq inuttut pisinnaatitaaffii pillugit ikiorsarneqarnissaa, taavalu inissarsiornermut, suliffissarsiornermut assigiinngitsunik aamma aqqutissiuisarpugut. Kisianni ulluinnarni ingerlatsinitsinni soorlu igasinnaaneq, igaffeqarpugut atuartuut taakkuusarput igasartut, igasut peqatigalugu iganermut ilinniartarput, imaluunniit eqqiaanermut, assigiinngitsunut ulluinnarni uagut ulluinnarsiutigisagut angerlarsimaffeqartuusugut. Taakkua Kofoeds Skolemi ullut tamaasa aamma suliarineqartarput atuartuninngaanniit. Taamaattumik imminut aamma paarisinnaaneq uffartarneq, errorsisarneq, aamma tamakkua tamaviisa inuuniarnermi pisariaqartinneqartut tunngavii. Takanani ilitsersuussutigisarpagut. Taavalu aamma uku suliffissarsiornissaq assigiinngitsut immaqaluunniit inuttut ineriartornissaannut aqqutissiuunniarsaralugu. Aa. Nå, uffartarput aamma takanani. Aa. Aamma errorsisarfeqarput. Aa. Aamma qujanartumik innuttaasut tamarmik maaniittut atisanik pajuttarput. Taava aamma takanani atisanik pisinnaallutik. Inuiaqatigiit piareersimappat taamatut inuit ukua sapilersimasut taama taasinnaasoralugit ilissi atuartuutisi inuiaqatigiit ikiuinissaminnut piareersimasarpat? Immaqa sapilersimasutut taanngikkaluarlugit kisianni immaqa inuuniarnermikkut immikkut ikiorserneqartariaqartut ila arlaatigut sukkulluunniit. Inuiaqatigiit soorlu Kofoeds Skole eqqarsaatigalugu suliffeqarfippassuit inuppassuit ikiuukkusuttarput. Aamma aningaasaliinertigut immaqaluunniit tunissuteqarnitsigut. Soorlu massakkut ukua marlunngorpat julefrokostissapput. Taava Pisiffimminngaanniit Brugseniminngaanniit tunissutissanik pissarsivagut uagut tunniussassatsinnik ila. Taamaattut immaqaluunniit Polar Seafoodip aningaasaliiffigivaa naalersitamiinnerput aasaq. Kisianni inuit ataasiakkaat eqqarsaatigalugit ikiuerusuttoqartarpoq. Kisianni aamma kisianni ukua pisariaqartitaat atuartuutigut tassaapput soorlu angerlarsimaffeqarnissaq. Kialaamik iserfissaqarnissaq. Taannalu immaqa aamma ungasissinnaavoq pissutigalugu aamma ullumi inissialioriaatsit ima akisutigaat nalinginnaasumik immaqaluunniit annikinnerusumik pisortat ikiorsiissutaanilluunniit pisartagaqaraanni akisuallaarujussualeraluttuinnarpoq inissiat. Taamaattumik, ja. Kisianni inuit ataasiakkaat ikiuukkusuttaqaat aamma kisianni aamma malunnartarpoq, qanormaa fordom kalaallisut taasarpaat. Tassa taamaassorissat. Isiginnittariaasat ilaannikkut aamma erloqinarsinnaasarpoq. Ukua ila nukissanik ulikkaartarput ikiuukkumatoorujussuusarput, asannittorujussuusarput. Kisianni aamma artorsaateqarput inuuniarnermikkut. Taamaakkaluartoq suli tunniusserusuttarput. Kisianni ilaatigut aamma ajornartorsiutigisarpaat immaqa imigassamik ikiorarnartumilluunniit atuisuugaangamik ajornartorsiuteqarneq. Immaqalu taamaasilluni aamma alloriaqqinnissaq ilaannikkut oqimaannerusarluni. Kisianni immaqaluunniit neriunnartaqaaq inuit amerlanerusut ikiuunerulissasut taamatut inissisimasunut. Tassami inuiaqatigiinni pitsaasuni, pissusissamisut ingerlasuni, immaqa makku Kofoeds Skole ilissi, Frelsens Hæri, atorunnaartussatut isigineqartariaqarsorinarput. Tassunga killissimagaanni taava tassunngartartut initaarsimassapput. imminnut ajunngitsumik isumagisinnaanngorsimassapput. Kisianni tamanna piviusorsiortutut nalilersinnaaviuk? Imaattoq, tassami ukua ineqalerneq, nammineq napatilerneq, imminut nerisassaqartinneq, tamakkua pigileraluaraanniluunniit aamma kiserliorneq piusarpoq. Taava tamakkua atorunnavissappata Fredericia Kofoeds Skole, taava aamma arlaatigut ataatsimoorfeqartinneqartariaqartut taava kiserliortutut inissisimasut. Taamaattumik isumaqarpunga arlaatigut ataatsimoorfimmik aamma taava peqartariaqassasoq. Taavalu aamma ukua immaqa siusinaartumik suliunnaarsimasut taava arlaannik iluaqutaasutut misigiffigisinnaasaannik aamma taava peqartariaqassaaq soorlu suliaqarsinnaallutik. Taamaattumik, ja. Aap. Taanna qanoq. Aja. Taamatut akerusunnaruara. Suu, aap, paasinarpoq. Ja. Pertsi, illit Frelsensherrilu Kofoeds Skolelu taakkua taasoorikka. Kisianni taakkua ornittarunnassagaluarukkit allamut sumunngarfissaqarpit? Ja, ilaqutaqarpunga maani. Kisianni ajussaat taakkuorpat. Inuit nuannersut nalunngisaannut nutaat suliassat. Uanga taakkoqartussaapput pinngitsoornani. Ornittagaagami. Ja. Kiserliornaveeqqutitut uanga atorpara aamma Kofoeds Skole. Andreas, illimmi atuartooqatitit qanoq misigisimaffigaagit, misigissutsit suut pigaagit taakkununnga? Takanungaraangama, qanoq taassavara. Nuannarisarpakka tassa suliaqarlutillu piumassuseqartarami. Ja. Qanormi Pertsi aperaara, illit taakkua soorlu Kofoeds Skoleliartarnitsit. Tassami tassunngarsinnaanngikkuit taava allamut sumunngarfissaqarpit? Naamik, imatut, ja. Toqqissisimanaraat. Ja. Kofoeds Skoleliartarnerit. Ja. Juullilersorsuaq. Ja. Nuannersuusussaavoq. Taava soorlu makkua panertillugit suliarisarpasi, qanoq isertitaqarsimassuusi taava aamma tassuuna? Aa. Ja. Ja, tassa ukua pingasoriarluta tuniniaavugut, Kofoeds Skolemi taava marloriarluta Nuuk Centerimi. Taava tuniniaanerit taakkua pingasuni 14.000-it isertippagut. Taava taakkua elevkontomut nakkartinneqartarput. Taannalu elevkonto atortarparput skiliftimut, sisorartarfimmut sisorariassappata, immaqaluunniit aalisariassappata, atortussanut, aalisariutinut, benzinamut, immaqaluunniit arlaannik, atuartut arlaannik kissaateqarpata aaqqissuussassamik akilimmik. Taava tassuunartaatigut aningaasat atorneqartarput. Aa. Tassa nakkartarput tamaavimmik. Ja. Ja. Ilissi kaasarfimmiussannguassinnik pineq ajorpusi. Ja. Ja. Qanoq ippa? Ajorinngilaq. Sanaavut ilai tigusaratsigit. Ja. Soorlu sisamanut sanagutta taava tassa pissavarput. Aa. Nå, illit angerlarsimaffiit taava peqarpoq, nammineq sanaannik. Ja, ja. Aappi. Andreas, illit angerlarsimaffeqarnakka oqarputit. Taava sumi sinittarpit? Herbergimi ungammik sinittarpunga. Ja. Sungiutassaava? Imatut sungiutassaavallaanngilaq. Ja. Qanoq neriuuteqarpisi siunissamut Andreas? Siunissami tassa neriuppunga suliffigisinnaasannik iluamik nassaassallunga. Ja. Taava initaarsinnaaniassaaq. Tassa initaarnissaq aamma ilaavoq. Ja. Siunissavit takorloornerani. Ja. Ja. Pertsi, illit siunissaq qanoq takorloorusussinnaaviuk? Uanga aamma suliffeqarnissara taavalu meeqqakka uannukaqqinnissaannut. Ja. Massakkut oqartutit una immiussilinnginnitsinni massakkut kursuserlutit, pikkorissarlutit. Sutununa? Inuttut. Inuttut, aa. Taava tassa taamatut pikkorissarnerit aamma meeqqavit uternissaannut iluaqutaassaaq. Aa. Neriuppunga. Ja, ja. Charlotte, ilissi aqqutissiuussisarpisi taamatut soorlu pikkorissarnissamut? Ja. Ja, imaassaaffiginninnerit assigiinngitsut ingerlatsivinnut sunulluunniit aqqutissiuuttarpagut peqatigalugilluunniit. Taamaasillutalu aamma Pertsi kommunimut saaffigineqatigalugu, peqatigalugu assigiinngitsutigut ikorfartornikuuarput aamma. Nå. So. Pissarsiaqarfigaajuk pikkorissarnerit? Assut. Susarpisi? Inuunitsinni qanoq ingerlariaqqittarnissavut, taava naakkaarsinnaanissamut, killiliisinnaanissamut, taakku sungiusarparput. Andreas, illit qanoq ippa inuttut ineriartorneq, pisariaqartippiuk illit? Inuttut ineriartorneq tassa. Soorlu angerlarsimaffittaarnissat, suliffittaarnissat takorloorukku. Ja. Sunaana aporfiusoq? Tassa nuannarisannik suliffittaarsinnaanissara. Suleqatillu nuannersuunissaa. Ja. Ja. Charlotte? Ja, aamma malunnartarpoq, immaqa suliffittaaraluarlutik unnukkut iluamik toqqissisimallutik sinittarfeqannginnerat ilaatigooriarluni qasoqqakkajuttarami ullaakkut makikkaangamik. Taanna aamma soorlu atuartuutitsinni takusinnaasarparput unnuisarfinni assigiinngitsunik iluamik sinissimanetik ilaat takkuttartut taava qasoqqalereerlutik ullaarnganinngaanniit. Taamaattumik soorlu Andreasi unnuarsiortarami ilaa suligami. Taava soorlu ullaakkullu qulingiluanut kialaarmat tusarluni ilaa. Taava immaqa siniffissaraluamini makittariaqartarluni. Taamaasilluni aamma immaqa unnuisarfiit toqqissisimanartut iluamik siniffiusinnaasut taavalu aamma immaqa taakku peqqutaasinnaapput suliffimmi iluamik paarsaqarsinnaanissamut. Attassiinnarnissamut. Ilissi Charlotte naggataatigut qanoq iliortarpisi ukua atuartuutissi angerlarsimakannersutut misiginissaannut? Ja, imaattoq uagutsinnut pingaartorujussuuvoq naligiimmik pissalluta. Tamatta naligiippugut, tikilluaqqusisuuvugut, ammasuuvugut, oqaloqatikkuminartuuvugut, taavalu aamma ikioqatigiissaagut. Nammaqatigiissaagut, Kofoeds Skole ingerlanneqarnerani nammaqatigiissuugut. Uagut tunniussaqassaagut aamma taakku uagutsinnut tunniussaqassapput. Qujanarujussuaq taamatut oqaluttuarsinnaagassi pulaarsinnaallusilu. Yes. Nuanneq. Suliassilu kusanangaangaartut aajukua. Sumi ukua pisiarineqarsinnaasut? Kofoeds Skolemi. Kofoeds Skolemi, Nuummiillumi. Ja. Industrivejimiippusi. Ja. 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 Ornigulluni pisisoqarsinnaavoq. Ja. Taava imaattoq naggataatigut oqaatigilarusullugu ukua orpiit illoqarfiup qeqqanut ukioq kingulleq orpiunikuupput. Materialgårdiminngaanniit pinikuugatsigit. Taamaattumik arlaannik orpittalinnik qisuttaannik pisisoqassappat taava Nuumminermi ilakkussassapput. Sunaaffa. Ja. Ja, sunaaffa taama issutigaaq. Ja, ja, assigiinngitsorpassuugamik angissutsit. Ja, ulikkaarpugut. Kofoeds Skolemut pisiniarniarisi. Ila. Ja. Kofoeds Skole pisortaassigaluartoq Ludvigsen taavalu atuarfimmi ilinniartut Pertsi Pivaat aamma Andreas Jensen. Qujanarujussuaq tassa unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Alutornarpoq assut suliasi. Ingerlalluarisi. Qujanaq. Ja, qujanaq. Juullimilu pilluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Sisimiuni Maniitsumi Paamiunilu pinnguartitsissutit Game Greenlandimik taagorneqartut ingerlanneqartarput. Sisimiuni Ole P. L. Petersenip taanna pillugu ilanngutassiaa takulaassavarput. Taaguutigivaat Game Greenland tassaallutillu pinnguarnernik assigiinngitsunik aaqqissuisartut imaluunniit pinnguartitsisartut timersoqatigiiffiillu kattuffiat suleqatigalugu pilersinneqarsimapput Sisimiuni Maniitsumi Paamiunilu. Siunertarivaa meeqqat kikkulluunniit inissaqartinneqarnissaat, ukua timersoqatigiiffinni timersoqataasartut taakkuupput ilassaqareerlutik taamatut peqateqareersut, kisianni ilaqarput imatut timersoqatigiiffittut ingerlarusunngikkaluarlutik, kisianni ataatsimoornermut peqataanissaa taanna anguniarlugu. Taakkua piginnaasai alliartuaartillugit inuttut suleqatigiinnikkut assigiinngitsunillu inuiaqatigiinnilu aamma taakkua peqataasutut misiginissaat anguniarlugit taakkua siunertaavoq. Meeqqaniit inuusuttunut pinnguartitsinerit ingerlatsisoqartariaqarmata Sisimiormiut Maniitsormiullu peqataasoralugit makku pikkorissartinneqarput pinnguartitsisartussatut. Playmaker Campimi taasarpaat taakkua ingerlanneqartarput. Taava tassani assigiinngitsunik maligassiuisuuneq, atugarissaarneq, atugarissaannginneq, taavalu peqataatitsinissaq taakkua pillugit pikkorissaanerit ingerlasarput, taavalu sammisassasuut ingerlanneqarsinnaanersut. Game Greenland 2022-mi aallartimmalli Playmakerinngorniartut pikkorissarneqartarput, Aviarlu Playmakerinut ilaavoq. Taakkuupput 15-iniit 25 missaani ukiullit aaqqissuusseqataasarput meeqqanik pinnguartitsinissamut sapaatip akunnikkaartumik. Taava tassa aamma taakkuupput meeqqat soorlu qummut isiginiagassaat, rollemodeller. Massakkumut Qeqqata Kommuniani 70 tungaanut inuusuttut pikkorissareernikuupput taamatut. Piitaq aamma Qivioq Maniitsumi Playmakeriupput, pinnguartitsigaangamillu sulerisitsisarnerlutik oqaluttuaraat. Assersuutigisinnaavara soorlu basketboldi qanoq taarnerpaat naalakkersuinermut soorlu manni KKK timmisartoq Superman taama taarpoq. Tamakku assigiinngitsorpassuit aamma taagorsinnaagaluarpakka. Tallimanngornermi hallimiittaratta taava tassani meeqqat peqataanerusarput, amerlanerit takkuttarput. Taava silamiititsigaangatta sila apeqqutaalluni takkuttartut nikerarlaartarput. Yes. Angajoqqaallu peqataanerullutik silami. Una tullia, una siulia, siulia. Massakkut ulluni makkunani silamiikkajuppugut silagittajaarami. Taava silaartukujukkaangat sila atorsaappallaanngikkuni ima Minngortuunnguup Atuarfiata eqaarsaattarfianiittarpugut. Sammisassaqartitsinerit imaluunniit pinnguartitsinerit illup iluaniissanersut silamiissanersulluunniit Playmakerit akisussaaqataallutik aalajangertarpaat. Playmakeriunermi akisussaaffimmik tigumiaqarneq ilinniarneqarsinnaammata. Anguniagaasoq Gamemi inuusuttut nammineerlutik akisussaaffimmik tigusinissaannut kajumissutsimillu suliaqarnissamut ingerlatsinissaannut taakkua siunertaavoq aqutsisuusinnaanissaat. Taamaammat ukua inuttut ineriartornerat taakkua aamma siumut ingerlasarlutik. Game Greenlandip suliniutaa nersorniarlugu Aningaasaateqarfik Jonathan Prisen 2024 Sisimiuni, Maniitsumi Paamiunilu pinnguartitsisartunut ataatsimoorutassaannik 50.000 koruuninik tunissuteqarpoq. Game Greenland tassanilu Playmakerit isumassarsiornartumik ataatsimoorfeqalersitsimmata ataqqisassaapput inuusuit isumalluarnartumik alloriaqqinnissaannut ineriartornissaannullu sakkussaannik tuniorarmatigit. Taama suliaqarneq Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnut annertuumik iluaqutaavoq qiimmassaataallunilu. Jonathan Motzfeldtip aningaasaateqarfiani siulittaasoq Karen Motzfeldt maani peqataasunut ilaatigut taama oqarpoq. Ja, ersaritaanniarsigit. Taakku aningaasaliisut qujaffigirujussuarpugut, immaqa pinnguaatit assigiinngitsut eqqartornikuusagut pisinnaasugut nuannarisagut meeqqat nuannarisaat malillugit piniarumaarpugut. Pinnguartitsinermut, sammisaqartitsinermut, ataatsimoornermut pinngitsoorani atorneqassagunarsipput. Kisianni eqqartorlualaarumaarparput. 15-ileereersimagussi Playmakerinngorniarusi. Tassa Sisimiormiut pississaartorsuupput. Aap. Qujanaqaaq uagut issiaannaratta. Aap. Tassa Inuk pulaartora tulleq Inuk Højgaard. Sapaatip akunnersua issersuup nalaani angerlarsimaffeqanngitsutut angalanissat aalajangiussimavat filmiliaralutillu imminut. Aap. Pikkunanaarsimassavat? Ilaana pikkunaqaaq. Pikkunanaaqaaq ilimagisanninngaanniit. Qangaana taamaaliortutit? Sapaatip akunneri kingulleq. Taava sapaatiummat naammassivara. Taava qanoq. Ja. Issersuup. Assut. Ja. Uumaniarnaqaaq. Silami uninngaffissaanajormat. Uninngalaaruma soqqasullunga. Immaqa sivikitsuaqqamik imaattoqqittara, nikueqqittariaqarpunga pisullungalu. Aa, qasugaluaqalutit. Ja. Inuk, imminut ilisaritissaguit qanoq oqaluttuassavit? 35 ukioqarpunga, titartaasarpunga, graffiti, timersortartuuvunga, håndboldertarpunga. Taava elektrikeritut ilinniarsimasuuvunga, massakkut avataasiorpunga. Aa. Naatsumik taama oqaannarpara. Ja. Siammasipput suliatit massakkullu inuttaallutit. Aap. Qanoruna soqutigisatit suusimasut uku? Assut immaqa alapernaatsuugama soorlu. Alapernaatsuugama ingerlarujoorpunga taama. Ja. Ja. Qanoq eqqarsartarpit? Ima iliorniarpunga, taava tassa taamaaliussuutit imaluunniit. Spontanilaartukasiuvunga kalaallisut qanoq taasarnerpaat. Ja. Tassa eqqarsariaruit taava, ja, tassa taamaaliussuutit. Aa, ilaanni soorlu una angerlarsimaffeqarnanga sapaatip akunnermi misilikkakka qassit eqqarsarpunga. Soorunami taamaasiortut. Ja. Tassunga killikkavit. Taava imminut piumaffigivit ingerlateqqissallugu. Ja. Immaqa aamma uniinnarnissaq anniarigakku imaluunniit uniinnarusunnanga ingerlarsorniaannaavillugu. Qanormi ippa soorlu assit ukua ingerlaalaarput, qasorpasipputit, aap, qiianarpasik taarsuaq. Sapaatip akunnerata taassuma ingerlanerani eqqarsalaanngilatit anaanama angerlaannartuuguma. Imaattoq. Ja, soorunami eqqarsaat taakkua angerlarsimaffiit soorlu. Noqqoruusit iinnaavikkaluarpoq. Kisianni aalajangiusimaannarlunga tassa angerlarniarnanga. Taava aamma angerlarsimaffeqanngitsoq issimi misigerusullugu qanoq innersoq. Naapitaqarpimmi allanik tassami angerlarsimaffeqanngitsunik? Ilaana imaattoq ulloq siulleq qanormaa Frelsesherri. Aap. Tassunngarama. Siulleq inoqanaartukasiuara. ilami takorloornikuunnginnakku isernikuunaguluunniit. Taava iseqqaarama inoqanaarsuarlugu. Sunaaffa atorluarneqarsuartoq. Aappi. Aamma taakaniittut oqaloqatigivakka tassami. Amerlasuut, ukiut amerlasuut. Taama ingerlaarput. Tassami tupinnalaarsimassooq, tupannarlunilu. Aamma ilisimasaqanngivikkama soorlu. Matumi anigama uagutsinni, soorlu kammaqanngilanga, ilaqutaqanngilanga. Tamavimmik naluakka. Soorlu saaffissaqarnanga, aniinnarpunga. Taava naammassivunga kammanik ulikkaarlunga. Qujanassusia. Aa. Inuk uterfigissavatsigit erniinnannguaq, filmiliat illit takulaassagatsigu. Ja. Tassa sapaatip akunnera taanna. Issersuut nalaani angerlarsimaffeqanngitsutut inuuneqarnini filmiliarivaa ilamernganik takusaqalaassaagut. Eqqissisimaarfeqarpianngilanga. Eqqissisimaarfeqarnani sakkortoq. Soorlu sakkortugaarmat. Eqqarsaatigineq nerinissarluni kingulliuvoq. Uumaniarnarsuaq. Ullut kingulliit sakkortuusa. Apersuaq anorliutigalunga. Kakkaammi attortinnaq. Ja. Ila, qiangajannaq. Pilerinanngissuarpoq, taamatut inissisimanissaq. Illit aamma taamatut misigisimassavat? Assorujussuaq, qasseriarluta killitsinnerpunga, aamma qasseriarluta qianerpunga. Sakkortunaaqaaq. Ja. Ingammik tassa uani aamma oqarpunga sila taarsinerani, taava angerlarsimaffiit ila pisulluni ikummaaruttut juullerpalaartaqqamani eqqissisimasut inuit takullugu imaat. Annernarpoq qamuuna. Tassa takullugu taamaannarpoq. Inuk, qanoruna taamatut eqqarsariataarpit misilinniarlugu sapaatip akunnersua? Eqqaamanngilara sumerpiaq, kisianni qiiallunga imaattoq. Qiiarujoorlunga eqqarsarlunga. Qanormita ippa angerlarsimaffeqanngitsut inuunera Issittumi soorlu uffua qiiaannartoq. Taava takkuteriasaarami imaattorlunga. Naa, nammineq misilinniarpara. Taava soorlu decembarimi misilinniarpara silataarnerpaaffiata, issinnerpaaffiata nalaani. Ajornerpaaffiata nalaani tassa misilikkusullugu. Aappi. Aja. Aatsaannguaq oqaatigaat soorlu Frelsens Hærimi inuit tupallatsiarlutit, tupaallallutit, inuit taama amerlatigimmata. Aap. Kisianni aamma oqarputit ikinngutitaartorsimallutit. Aap. Suut pillugit oqaloqatigiissutigisarpisigit? Eqqaalaarsinnaavara siullermik iserama, kikkut tamarmik nalugaannga, aamma naluakka, taava sikingarratilaarput. Taava ingerlatinni pulaffiginiannginnakkit, soorlu kisimeerujooqattaarpunga. Taava ullup ingerlanerani soorlu saniani pillattaallunga. Taava sunaaffa oqaasissalerujussuit tusaaneqarusupput soorlu paasineqarusullutillu. Taava soorlu immaqa psykologiunngikkaluarlunga, tamakkuunngikkaluarlunga oqaluttuarfigitiinnarlunga ima iluareqqassuataarpaa. Upperineqarneq ajoramik taavalu paasineqarpiarneq ajorlutik. Soorlu suna pillugu oqaloqatigisarpigimmi taava? Soorlu amerlasuut immaqa eqqaavarsi suliffittaarniarneq ajornarsuataarpoq. Amerlasuut aamma taanna eqqaavaat soorlu suliffissarsioriartoraangaminngooq sulititsissut takugaangamikku soorlu adresseqanngitsutut allaqqasoq kingullerpaatut inissinneqakkajupput amerlasuut. Taava ingalluni qaqiniarnissaq ajornarluni. Immaqa sullareeruttortut. Aa, sullareeqqakkaluarput. Ja. Kisianni aamma tassa toqqissisimalluni angerlarsimaffeqannginneq qasunartorujussuugami. Soorlu iluamik silippiarsinnaanani. Tamakkukuju aamma eqqaavaa. Filmeeqqamiuna aamma oqartutit soorlu nerisassalluunniit pingaarnerujunnaarput. Aa. Aa. Ja. Ima ullaakkorsiorama ullaakkut taava ullup sinneri aatsaat aqaguani ullaakkut nereqqikkama. Taava kissalaarneq ujartornangaarmat kaannarnaniluunniit. Kissalaarneq siulliuvoq nerisassat kingullinngorlutik. Aatsaat taanna aamma inuuninni misigivara. Kialaarfimmi taava nassaaraangavit. Peersitaasarpit imaluunniit qanoq? Naa, peersitaaneq ajorpunga kisianni soorlu kangeqartut isikkui takusinnaasarpakka soorlu. Sui tamaani taamatut soorlu taama isikkoqapajaartarpoq. Taava iluarineruara uku kangerpassuarnik. Siullermik blok uku sisamat inillit tassaniikkaangama tassa malunnartarpoq uagut kangerput taamatuusassaaq. Aa, aa. Soorlu sui tamaat taava uku amerlanermut initallit tassani iluarneruvoq. Blokki anginerumaat. Aa. Ja. Tassani iluarineruara kisianni toqqissisimanannginnerulluni inuit sanioqquaannerugami. Imaattoq. Inuit taakkua sanioqquasut allallu. Sapaatip akunnerani tassani naapitatit. Qanoq isigaatsit? Naluara uanga annikilliornermut. Taava inuit naapinnissaat aamma taanna misigaara. Inuit naapikkusunngilakka soorlu. Illoqarfikkoornissarluunniit kajumissaarsuataarpoq. Kisianni tassa avaqqutaareqattaarluni, toqqorteqattaarluni. Soorlu franchiserimukarangama inoqannginnersioqattaarpoq uninngalaariarlunga. Aatsaat taanna inuuninni misigivara. Tassami taamaattuunngikkaluarama. Annikilliornerup pianik taamaakkami. Aa. Kiammi taava taamatut misigitikkaatit? Naluara. Tassa annikilliornerup immaqa piani. Aamma Imminut naleqannginnerusutut. Aa. Isigilerlutit. Aa. Taamatut. Uffa misiliiginnarlunga kisianni taanna misigersuataarpara. Aamma oqaluuttakkakka eqqaavaa aamma nammineq taamaallutik, taamaattarlutik. Ja, ja. Suliffissarsiornissaq oqarputit eqqartortarsimagaat. Kisiannili tunulliunneqartarlutik. Inuttut nakkarsaatigisarsimassavaat, tamanna malunnarpa? Aap, ilaana. Aamma inunninngaanniit imaattoq. Ajattugaasarnermut aamma oqaatigivaat soorlu. Qanoq oqassuunga, soorlu nakkaqqareeruttorlutik suli nakkarsagaaqqittarami. Taava qaqiniarnissaq imaannaanngitsoq ajorluni. Kalaallit ataatsimooraangatta imaluunniit susoqaraangat oqarusuttartorsuugatta uagut kalaallit immitsinnut ikioqatigiippugut, uagut kalaallit imaappugut, pikkoreqaagut, ikioqatigiittarpugut. Illit tamanna malugaajuk? Soorlu taakani Frelsesherimiikkat tassa aamma imminnut ikioqatigeeqqassuataartarput qujanartumik. Soorlu angerlarsimaffeqanngitsut tukkuffissarsioqatigiittarpunngooq aamma. Tassa imminnut aamma ikioqatigiissuataarneq. Inuilli allat qanormitaava isigiviuk? Tassami nalimittut isiginerpaat makkua angerlarsimaffillit suliffillit tassami illoqarfiup inuisa. Aap. Qanoruna isigigaat? Naa, immaqa imaattoq isigineq annikippallaarujussuaq. Soorlu aamma massakkut isiginnittariaaseq sapaatip akunneri iluaninnaanni allanngorujussuarpoq. Massakkut angerlarsimaffeqanngitsut qummut isigaakka. Qamuuna nukittoorujussuugami. Imaattoq. Tassa sinissaq pingaartunut ilaasimassooq. Ja. Soorunami. Ja, kialaarnissaq siniffissaqarnissaq. Kisianni aamma ilaatigut oqaatigineqarpoq soorlu siniffissaqaraluarluta soorlu kialaarfinni. Kisianni kisimiinngisaannarami aamma. Soorlu ataatsimuuginnaavillutik, inuit amerlasuuginnaavillutik. Ilaatigut kisimiilaarnissaq aamma pisariaqartittaraluarpoq. Ja. Taamatut inuppassuit akornanni aamma sinippit? Kialaarfimmiippit? Kialaarfinni iseqqusaannginnami pissutigalugu uanga adresseqarama. Kialaarfinni iseqqusaagama kisimi adresseqanngitsoq. Tassa iseriaraluarpunga kisianni inatsisitigut iseqqusaannginnama. Aa, taamatut. Aa. Kisiannimi taava siniffissarsiortarsimassuutit, filmeeqqamik takuarput sumiikkaluarnersutit. Aa. Qassit tiimit sinissinnaasarpit taava? Assut. Iteqattaaginnaavippunga aamma siutikka imaattoq. Tutsarisserujussuanngoruma soorlu. Opgangini sinikkama nipeqalaartorlu itipallallunga. Neriullunga sinioqqutissanngitsoq soorlu eqqarsaannaavillunga. Taava iserpaluppat eqqissiguma arlaannik nipeqalaartorlu soorlu piareersimasutut iinnaavillunga. Ima, utoqqatsinarnermut. Aa. Misiginarama soorlu ajortuliorluni. Aa. Timi tassa piareersimajuaannaavippoq. Aa. Sinikkaluaruilluunniit. Tassa qanoq pisoqarnissaa. Ja. Suli eqqissivinngilanga angerlaramali. Ullut siulliit soorlu nukikka sukariataartarpoq arlaatigut suna imaattoq piareersimasutut imaattoq. Aatsaat taama misigivara aamma. Angerlareeraluarlunga tunngerujussuarpunga suli. Naapitavit angerlarsimaffeqanngitsut nalunngilaat filmiliortutit. Ilaa. Qanoq isumaqarpat? Ilaasa akuerivaat soorunami aamma ilaqarput filmiliortikkusunngitsut. Tassa. Taakaniittartut amerlanerit qujapput taavalu paasineqartut misigigamik aamma qujaqaat. Suniarpigit filmiliatit? Filmiliakka YouTube-kanalinnut ilissamaarpakka suliareeriarlugit. Qanoq kanal ateqarpa? Inuk. Inuk. Aa. Aa, ja. Qanoq neriuuteqarpit angusaqassallutit taamatut ikkussuinikkut? Tassa neriuppunga inuit paasinnilissassut. Soorlu aamma oqaatigisinnaavara aamma oorimeerneq 5 kronimik nassaarami ima videocenter eqqaani soorlu sunarujussuaq nassaarilu. Ila ooriuteqanngivikka. Ja. Oorimeerneq takugami sunarujussuaq takuara. Ja. Aamma soorlu arlaat flaskilluunniit Tamakkununnga tunniullugu imaat. Utertitassat. Aa, uagutsinnut isumaqarpianngitsut taakkununnga isumalerujorujussuuvoq. For 5 kroner isumaqartorujorujussuuvoq. Aa. Sutortarpimmi sapaatip akunnerani tassani? Frelsesserimik tassa inuussutigivara. Ja, ja. Ullaakkut nerisitsisarput taavalu ulloqeqqanut unnukkut ilaanni. Tamakkiisumianngitsoq. Taavalu ataasinngorneq, tallimanngorneq, sømandshjemmi sunaaffa aamma ullaakkorsiortitsisartoq. Erinarsoqatigiitsitseriarlutik. Immaqa katersortarfik. Ja. Aamma oqaatigisinnaavara taamatut ikiuuttut imaattoq. Qujanartorujorujussuuvoq. Soorlu tallimanngormat nerinikuunngiiveruttorlunga Frelsesserimi. Imaattoq julefrokostertut aggiussisoqarami nerisassanik. Nuannaaqattorsuulluta tamatta imaallaat nerissuugut. Ja. Iluaqutaasarput. Killitsinnarsuaarput. Aa. Ja. Apuussisut killitsinnarsuataarput iluaqutaasorujussuuvoq. Ja. Soorlu nerisassat igitassaraluatit tunniullugit. Ja. Tassa ilumut iluaqutaasarsimapput. Aa, ilaana. Ja, ja. Isumalerujorujussuuvoq. Aa. Inuk taava anersaarulussinngaanngorput sapaatip akunnera naavoq. Aa. Atugarliu katannarsimassaaq. Aa. Sungiusimanagu. Ila. Angerlarsinnaanngoqqikkavit qanoq ippit? Allorneq Frelsesserimi tassa taakaniikkama ataatsimiissaata tungaanut. Taava. Ai. Allorneq angerlup tungaanut qasseriarluta killitsinnerpunga. Taavalu biili tuuterteqattaarlunga imaat. Apuukkama sunaaffa angajoqqaakka ataani ima erfalasulisuarlutik. Killitsinnarsuaq. Taamaassimassaaq. Imaattoq. Nunatsinni taama issitsigisumik angerlarsimaffeqannginneq atuuttussaanngikkaluarunartoruna. Aam. Ja. Ilumut. Aam. Oqaatigivaa soorlu. Maani aki qaffasinnermut taava. Tassa tamakku aamma oqaatigivaa inorsaramik. Aa, ja. Oqarputit soorlu 5 kroninnguamik nassaaraangavit, nassaaravit. Aa. Nuannaarsuarsimallutit. Tassa allatut aningaasarsiorsinnaannginneq aamma taakkununnga atuuppoq. Taamaassimassaaq. Aa, iluamik paasinngilara taanna, aamma pulaffiginngilara iluamik. Kisianni ima taamaassimassaaq. Ja, aamma ja. Aki qaffasinnerarpaa. Aa. Kommuni pisortat allat saaffigigaluanngiligit? Naamik. Matumi anigama tassa anivunga ilisimasaqannginnama ataatsimilluunniit. Aa. Ukua naapitatit sapaatip akunnerani tassani. Takusinnaaviuk susoqarpat inissisimaffimmininngaanniit nikissinnaagaluartut? Aa, paasineqarusussuarput. Upperineqarusullutillu. Amerlasuut oqaluttaraluarlutik upperineqarneq ajorsimagami. Tassa soorlu oqaatigisartagai ilumoorput. YouTube-kanalinni pissanganassapput takutitassatit. Allaffigitiinnaavippugut qaru, kisianni ima oqarsinnaavunga erniinnaq saqqummernavianngilaq, suliarilluaqqeqqaalaartariaqarakku. Ima uatsilaakannilaarpoq. Pikkunartorujussuarmik suliaqarsimavutit. Tassami ila. Ja. Taamatut inissisimaneq. Inuk aamma taamaattoorpalukkavit tullia suussava eqqarsaatinni? Tassa imatut takkuttarami. Nalunartua. Kisianni tassa inuuneq unammillernartua arlaatigut inuit misigisartagaat ulluinnarsiutaa tassa. misilikkusussinnaavara sunaanerpoq. Inuk Højgaard, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartorisinnaagatsigit. Kialaartumik juullisiornissannik kissaappat. Qujanarujussuaq. Qujanaq ilissilu. Tassalu Illeq aamma taamaasilluta naammassivarput, unnuk naalluarisiuk.